te vol che te diga? Ciò, a mi me pareva normal che pasasimo e feste insieme, no? In famegia, come tuti. Ciò, ma ea me fa: "Mamma, io e Giuseppe in questo momento vogliamo stare un po' da soli. Poi probabilmente andremo in Egitto." In Egito, ghe faso, a far cosa? Ciò, se vede che i ga da aver trovà un'ocasion, sa, un cameo low cost par Sharm, no? E probabilmente i ndarà là. Cosa vusto che te diga? Mi, sinceramente però, ea go vista un fià strana sti ultimi tempi. Ghe go visto na panseta sospeta. E che ti ga e mania, dai! Ghe go anca dito: "Amore, se ti ga da dirme qualcosa, dimeo tranquilamente. Ciò, so pur sempre to mama, no?" Ma ea: "No, no, no. Mamma, sei la solita paranoica, è tutto a posto." Sarà, ma cosa vusto che te diga? Mi chel Giusepe no me piase miga tanto, sa. Dove vusto che i vada? Ah, de sti tempi, co un falegname, eh? Oh, vecia, varda che trovar un bon artigiano in giornata de ancuo xe na gran fortuna, eh. Sì? Artigiani di qualità? Ciò. Boh, no lo so. Ma mi, più che a Sharm, go paura che i vada a finir in una stala. Speremo, speremo ben, cosa ti vol che te diga. Buone feste a tuti! Buone feste, auguri! Ciao!